Isai bung 5. Grep huan la. Ka it luat thu, a grep huan tungtang thu. Ka it luat adingin la in ka sa ta mai ding. Ka it luat in lei hoihna mahmah mual ah grep huan a nei hi. A kimvel in lei a tou kuak a, a sung angte a tom siang a, grep gui hoih pen a suan a, a lai ah insang a lam a, huai ah grep sukna khuk leng a tou hi. Huchiin grep gah a gah dingin a lamen a, himahleh grep taklou a hong gah maimah hi. Tuin Jerusalem a omte leh Juda mite aw, hehpihin kei leh ka grep huan kal thu hon ngaihtuah di ve ua, tua grep huan ah ka hihsa a kan a val a tungah hih nawn lailai ding bangbang om ahi ta mai a, bangziakin ahia grep gah a gah ding ka lamet et toh grep taklou a hong gah maimah? Tuin ngai un, ka grep huan tungah ka hih ding ka hon hilh ding. A lingdai ka lamang ding a, nek gaihin a om ding. A suangdai ka chimsak ding a, sikdenin a om ding. Huan ka hihse vek ding a, sat louin om ken chin, om lou om ken chin, tohvuiin leng om sam ken teh. Louling nei leh louling neite a pou zo ding, meite leh a tunga vuah zusak lou dingin thu ka pe ding hi uhi. Sepaihte Toupa grep huan Israel inkuanpihte ahi a, Juda mite a kung deihhuai lai, a deihhuai ahi uh hi. Vaihawmna diktak a lamen a, himahleh ngaiin, nuaisiahna a hong om zo ta hi. Diktatna a lamen a, himahleh ngaiin, kikou husa a hong om nawn zo ta hi. Thu hoihlou hih mite gamlaizang ah amau kia a om theihna ding ua mi om samna ding mun himhim omlou khop hial a inn leh inn kizomsak zel leh lou leh lou kizomsakte tung a gik hi. Sepaihte Toupan ka bil ah hichibangin a chi: Inte tampi lianpipi kilawmpipi a teng ding omlouin a hawm vek ngeingei ding. Grep huan tin 10 mun ah bat khat kia suak dingin a kisa a, buhchi homer 1 tuh a in ephah 1 kia suak dingin lah a kisa ngal a, chiin zu delh ding a zing khangpipi a thou a, uain in a kham gawpsak mateng zan sawtpipi tan a om sekte a lungtang uh a gik hi. Tumging leh kaihging, khuangta leh tamngaite, uain toh ankuang luinate uah a omsak a, himahleh Toupa nasep a ngaisang kei ua, a khut thilhihte leng a ngaihtuah kei uhi. Huaiziakin ka mite zaw theihna a neih louh ziak un sal a pi a om ua, a mi zahtakhuaite uh gil a kial a, mipite uh dangtakin a dang uh a keu gawp ta. Huaiziakin Sheol in a gilkialna a na lak, a na liansak a, a kamte vual louh khopin a kata a, huchiin a thupinate uh, a mipite uh a thupina mahmahte uh a lak ua kipak taka omte toh a lutsak ngoingoi uhi. Mi neute kunsakin a om ua, mi liante niamsakin a om ua, kisatheite sukniamin a om ta uhi. Sepaihte Toupa bel vaihawmna a tawisangin a om zota, Pathian mi siangthou diktatna leh a hihsiangthou a om ta hi. Huan belamnoute a tatna mun ua a ta bang un a ta diamdiam ua, mi thau pipite mun sesa a thilte vakvaiten a ne ding uhi. Zuautheihna khaute a thulimlouhna kai a, khauzen a kangtalai kaih banga khelhna kai sekte tung a gik hi. I muhna dingin hih meng henla, a thil hih ding hih kin heh. I theihna dingin Israel mi siangthou lemtheih hong naiin hong tung hen, chi gigete ngei. Thil hoihlou thil hoih chi a, thil hoih lah thil hoihlou chi zel a, vak mial a, ngai a, mial vak a ngai sek a, thil khum thil kha a ngai a, thil kha thil khum a ngaisakte a tung uh a gik hi. Amau pil a kingaihtuahte leh amau mitmuh a taite a tung uh a gik hi. Uain dawn lam ah, mi hat tak zu hel lam ah, thagui nei mite a tung uh a gik. Golh nek ziak a migilou siamtangsak sek a, mi diktat diktatna laksak sekte ngei. Huaiziakin meikuang in a buh, in buh pawl a liah bei dundun sek bangin leh loupa keu meikuang a a puk zungzung sek bangin a zung ua muanna bangin a om ding a, a pak uh leivui bangin a tung kah lunglung ding. Sepaihte Toupa dan a delh louh a, a delh louh ua, dan a deih louh ua, Israelte mi siangthou thu a ngaihneu ziak un. Huaiziakin Toupa a mite tungah a heh mahmah a, a tung uah khut a lik a, a vua a, huchiin mualte ah a ling vonvon ua, a luangte uh kongzing lakah ninbulom bangin a om venvon. Huchitel a hihin leng a hehna lah a dai kei a, a khut a lik lailai hi. Gamla taka om namte adingin chiamtehna a tak khe ding a, kawlmong akipan sam dingin singsit ding. Huchiin ngaiin, amaute kintakin a hongpai pah ding uh. Amau lakah kuamah a gim kei ding ua, a kisui sam kei ding uh. Kuamah a lusu kei ding ua, a ihmu sam kei ding uh. A kawnggak uh lah a phel kolin a om kei ding a, a khedap gakna leng a tan sam kei ding hi. A thalte uh a zum mahmah a, a thalpeu tengteng uh a laisa in a om keukou a, a sakol chinte uh meisah suang bang a, a kangtalai khete uh leng pingpei a bang hi. A husa ging honhon uh humpinelkai humham bang mai ahi, humpinelkai lunlai humham bang maiin a ging honhon hi. Ahi, a ging honhon a, a samat ding uh a man ua, bittakin a paimangpih ua, kuamahin a hun khek thei kei hi. Huai niin tuipi ging hawhaw bangin a tung uah a ging hawhaw ding uh. Huchiin min gam a hon et uleh, ngaiin, mial leh mangbat nangin ahi a, vak leh vak lah huai a mite a hihmialin a om hi.